Paulendo otsetsereka m'mapiri a Nkhoma dera la mfumu yayikulu Mazengera boma la Lilongwe linazindikira kuti madera ambiri mulibe mitengo ya chilengedwe kuyerekeza ndi yomwe ikungodzalidwa kumene. Izi zili chomwechi kamba ka mchitidwe wodula mitengo ndi kuwotchera makala komanso kugwiritsa ntchito ngati nkhuni makomo a anthu ambiri okhala kuno. Izi zikusonyeza kuti mabanja ambiri kuno ku Nkhoma kuphatikizaponso madera ambiri mdziko muno alibe njira inanso yapamoto kupatula nkhuni komanso makala. Tsono kamba kakuchuluka kwa chiwerengero cha mabanja amene akugwiritsa ntchito nkhuni ndi makala zachititsanso kuti madera ambiri mukhale chipalapa, kukokoloka kwa nthaka, kuthamanga kwambiri kwa madzi a mvula pa nthaka ndi kusefukira kwa madzi. Kamba kufuna kuthetsa mavuto ngati amenewa, bungwe la World Vision likugwira ntchito dera la Chilenje Program Area dera la mfumu yayikulu Mazengera boma la Lilongwe. Bungweli mogwirizana ndi nthambi yokongoza ndalama ya Vision Fund linayambitsa ntchito yomakolola mpweya kapena kuti gas kuchokera ku ndowe za ng'ombe zimene alimi anagula anatenga ngongole ku nthambi ya bungwe la World Vision kutchedwa Vision Fund. Ndipo ndi upangiri ochokera ku bungweli, anthu amene anagula ng'ombe za mkakazi anawaphunzitsa pa zamene angapangire gas yomwe akugwiritsa ntchito pophikira komanso ena kuwunikira makomo awo. Ndikuona ngati kuti chifukwa choti tatha kuona kuti pa ka program kakang'ono kakutha kugwira ntchito bwinobwino, mpofunika kuti mwina ma partners kapena abwenzi osiyanasiyana amene ali ndi kufuna kwabwino ngati mmene timagwira ngati World Vision kuphatikiziraponso aboma kuti awunikire nkhani imeneyoyo kuti tingagwire bwanji limodzi kuti mwina madera amene ndowe zimapezeka zambiri ngati Uchikwawa ku Nsanje komanso ngakhale Karonga ku Chitipa kumakhala ng'ombe zambiri, tingachite motani kuti ntchito tigwire limodzi. Njirayi malingana ndi Peter Stefano Dzuwa amene amachokera m'mudzi mwa Dzuwa kwa mfumu yayikulu Mazengera dera la Chilenje World Vision Program akuti ndi yamakono komanso ya ukhondo wambiri. Iwo Peter Stefano Dzuwa ndi mmodzi mwa alimi amene anayambirira kuchita ntchito iyi ya gasi ochokera ku ndowe za ng'ombe zimene iwo akuti zathandiza kwambiri kupititsa patsogolo mlingo wa moyo wa iwo komanso la banja lawo lonse. Gasi ameneyi kupatula kuphikira ndi kuti timagwiritsanso ntchito ngati kuwunikira mkati umo ndi kuti pamakhala gawo loti kuzulumikiza mababu, ndi kuti pa nthawi imene sitikugwiritsa ntchito ngati yophikira timatha kumagwiritsa ntchito ngati kuwunikira mwa magetsi yoncho. Iwo akuti gas amene akugwiritsa ntchito akuthandiza kuchepetsa mchitidwe omakadula mitengo ndi cholinga chofuna kupanga nkhuni komanso makala. Pamenepa mkuluyu akuti iwo ngati banja amangofuna ndowe za ng'ombe zitatu zokha kupanga gasi amene amatha kuwatengera sabata yonse. Uku akugwiritsa ntchito pophikira komanso kuwunikira. Pamene pali phindu ndeti kuliona kwambiri chifukwa monga muja ndafotokozera kuti kumbali yophikira ndi imene ndinafotokoza ija, koma ndiye kuti sitigwiritsa ntchito kumbali yophikira yokha, timagwiritsanso ntchito ngati kumbali ya fertilizer. Manyowa aja tikathira mu system muja amatuluka, akamatuluka kumene zija zikutuluka zija ndi zimene ife timazilengaso ndi kuzika mu mabikili ya 20 liters kuzivindikira, zikatha masiku 7 zimakhoriza phika naso zimene zija timagwiritsa ntchito ngati fertilizer wa NPK. Kotero ifeyo ulendo unowo takulola chimanga chochuluka ndithu pachifukwa choti tagwiritsa ntchito ndowe zimenezi osakhala fertilizer. Fertilizer tidangothira wa urea yekha, koma kumbali ya chitowe tidangogwiritsa ntchito manyowa amenewo ndi amphamvu ndithu kwambiri. Panga oni apa tikatera panga oni abaso timadzapanga oni akuwilayo ndi gasi tikapanga choncho simayatsa. Mayi Ebeneza Dzuwa omwe ndi mkazi wa Peter Stefano akuti kugwiritsa ntchito gasi madera ngati ano omwe ali ku midzi ndi chinthu chosangalatsa kwambiri kamba kakuti mavuto kuwana ndi utsi iwo sakumana nawo. Mayi Ebeneza Dzuwa akuti mavuto ngati matenda a mapapo amene amabwera chifukwa cha utsi kwa iwo ndi mbiri yakale. Biogas ndi chipangizo chophikira mwachangu zedi
chifukwa ndiye kuti zimene zimakhala zimene ngati uphike ndiwo ndiye kuti sibzolera 20 minutes umakhala kuti ndiwozo zapsa kazi zamasamba kaya ndi somba kaya ndi nyama olosima ndiye kuti makhala 10 to 15 minutes potengera ndi mmene ili kuchuluka kwake ikakhala yambiri ndiye makhala 15 minutes koma ikakhala sima yochepa ndiye kuti ndi 10 minutes masafuliya aso safikirira zimapangitsa kuti mzimayi ntchito ichepe yotsuka mapoto ngati ziwiya olo even ngakhale mbale ndiye kuti sikugwiranso ndi mitsizi chifukwa yoti biogas sipanga mtsizi uliwonse masafuliya umantsukira kufuna kuti ioneke bwino koma osati kuti yafikirira ndi mtsizi zimatithandizira kuti amayi tizikhala ndi nthawi yokwanira yochita zina posakhala ndi nthawi yochuluka kuti aya kuphika olokozekeretsa ana asukulu mmawa ndiye kuti umatera pophika phala apa wayika madzi zonsezo zipangira pamodzi wana okozeka nthawi abwino malo mochedwa kusukulu amatumufulumira pazakuchepetsa kuonongeka kwa nthawi imene ankataya kalekale pomakafufuza nkhuni iwo akuti amakwanitsa kugwira ntchito zina zimene zimathandiza umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. azimayi ambiri amasilira chifukwa yonena kuti tijatanena kale kuti kumudzi kuno nkhuni ndi zovuta komanso udindo otsuka ziwiya ena amalemba ntchito kumene koma ndi mmene zilili ngati kunyumba kwathu kuno sizingatheke kuti ungaluze ndalama upatsa ntchito kuti azitsuka mbale kamapoto ayi ntchito zonsezo ndi zopepuka chifukwa kuti palibe mitsizi imene ungalimbane nayo nzomatsuka koma mwa nthawi yochepa komanso kuphika nkosavuta 10 minutes 20 minutes chapsa chakudya waphika kumloseranya. Mayi Kathe Ngoma ndi mmodzi mwa alangizi ku bungwe la World Vision kuderali omwe akuti ndiokondwa kuti njira iyi yamakono ya biogas ikutenga mbali yayikulu kamba kakuti anthu ambiri akuzindikira kuti ikulimbikitsa ntchito yoteteza za chilengedwe ngati mitengo. Monga imodzi mwa ndondomeko za ntchito zimene timagwira, banja la Dzuwa ndi banja limodzi limene linaphunzitsidwa za kasamalidwe ka ziweto monga ng'ombe. Ndipo ataphunzitsidwa anali alimi mmodzi mwa alimi amene analandira nawo ziweto za ng'ombe. Ndipo ataphunzitsidwa kasamalidwe ka ziwetoka anapitirira kuphunziranso za mmene ng'ombe zingawathandizire pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, zimene zina mwa izo amayuza ndowe za ng'ombe kugwiritsa ntchito ngati manyowa ku ulimi wawo kuti azitha kukolola chakudya chochuluka, komanso amatha kugwiritsa ntchito ndowe zomwezo kupangira mphamvu ya magetsi imene amagwiritsa ntchito nyumba mwawo kuphikira, kuunikira, zimenenso zimathandizira ana amene ali pa msinkhu wa ku sukulu kuti akabwera ku nyumba azitha kukhala ndi nthawi yowerenga nyumba pogwiritsa ntchito magetsi amene akupanga kuchokera ku ndowe za ng'ombe. Mayi Ngoma anatsindika kuti njirayi ikungosonyeza kuti ndi zotheka ma project kusintha miyoyo ya anthu ngati anthuwo atazindikira zakufunika koganiza mosinthika. Timalimbikitsa alimi komanso makolo mabanja midzi yosiyanasiyana kuti nawonso aphunzire monga mmene banja la Dzuwa likupangira. Ndipo banja ilili ndi banja limodzi limene lili ngati malo amene alimi amakaphunzirapo. Anthu osiyanasiyana akhala kubwera malo ano kudzaphunzira za mmene angazithandizire monga mmene banja la Dzuwa likupangira. Chifukwa tikufuna kuti anthu amene wawa athe kukhala ndi kuzithandiza kumene akhoza kuteteza za chilengedwe makamaka pamene akugwiritsa ntchito mphamvu ya magetsi ochokera ku ndowe kugwiritsa ntchito pophikira, zimene zimapangitsa kuti kudula kwa mitengo kuchepe kudera kunoko. Ndiye tikufunitsitsa kuti pamene bungwe lili kunoko anthu ambiri asiye kugwiritsa ntchito mitengo ndi makala pophika koma azitha kugwiritsa ntchito ndowe za ng'ombe ngati mmene banja la Dzuwa likupangira. Mkulu woyang'anira ndondomeko za ntchito ku bungwe la World Vision a Charles Chimombo ati iwo amayika chidwi chawo chonse pa mfundo zimene zingathandize kutukula umoyo wa ana. Achimombo anati iwo ngati bungwe amakondwa kwambiri pamene anthu akugwira ntchito zawo zimene zikulumikizana kwambiri ndi kuteteza za chilengedwe madera awo ngati imeneyi yogwiritsa ntchito gas kuchokera ku ndowe za ng'ombe, zinthu zimene zimalimbikitsa kusamalidwa kwa chilengedwe.
ife a World Vision tili ndi khumbokhumbo loti tidakhala ndi Mr. Peter ambiri m'Malawi muno kapena sidakhala ndi makomiti ambiri ndekuti nkhani yoteteza chilengedwe inakakhala kuti ndiyomveka chifukwa china kuti pali alternative, pali njira ina imene anthu angagwirisire fuel kapena gas kuti azithandizikira mabanja mwawo. Ndi chinthu chamtengo patali kwambiri kulumikizana ndi azinzathu kuti ntchito ichi ipite patsogolo. Achimombo akuti m'madera ambiri amene akukumana ndi kutha kwa chilengedwe ngati Mitengo ali ndi ng'ombe komanso ziweto zina zimene ndiposavuta kupanga gasi yemwe akhoza kumagwiritsa ntchito mosavuta. Ngakhale sine kaswiri pa za magasi, koma chimene ndinaona pamuzi pamene champona kuti mkulu ujawo ali ndi gasi wambiri wochuluka kwambiri woti iye yekha sangamukwanise kumugwiritsa ntchito pa zimene amagwirisira. Ndi gasi woti anthu enanso amuzi muja atha kugwira naye limodzi, kutanthauza kuti plant imodzi itha kuchita save nyumba zambiri m'mudzi, ndipo potero mizi yambiriso ikhoza kukhala ndi gasi zimene zitha kuchepesa kwambiri strain imene imakhalapo pa mphamvu ya magesi imene imafunikira m'Malawi muno. Njira ya makono ngati imeneyi imene kuchitikira kuno ndi yaukhondo komanso ndi yothandiza kupezeka kwa mphamvu ya magetsi owunikira omwe angathe kuthandizira maphunziro a ana pamene akuwerenga makamaka nthawi ya usiku. Izi zikutsimikizira kudzera ku banja la Mbambo ndi Mayi Dzuwa omwe mwaokha akukwanitsa kugwiritsa ntchito biogas kuphikira chakudya ana awo pa nthawiso yabwino. Komabe ntchito imene ilipo ndi yodziwitsa wanthu makamaka amene ali ndi ziweto kuti ali ndi kuthekera kopanga gasi ngati amene Bambo ndi Mayi Dzuwa akupanga kudzera ku ndowe za ng'ombe za mkaka zimene iwo amapindulanso pogulitsa mkaka.